Shalom. Selamat markabaktian pagi ma hubanta haganupan ibagas sogot ni ari on. Model ni acaranta sadari on model B, marbahasa Simalungun, hata haporsayaon ibuat humbani Apostolikum. Sonari undang hanami jongjong kuria. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu, ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do na mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani idop ni uhurmu marhitei Jesus Kristus, na mandilo hanami hu bagas harajaonmu. Sai bere Ham ma Tonduymu hu bagas uhurnami, ase margogoh hanami manlawan hisap-hisapnami, janah ipindahi hanami na mardomu hubani harajaonmu. Paahapkon Ham ma hubennami bagal ni idop ni uhurmu, ase ibotoh hanami maridop ni uhur bani hasomannami. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Sipagoluh hanami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 402 ayat 1. Para Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopoton hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur, na manongtong ronsi sadokah ni dokahni. Iparhatongon hanami do silayak-layakmu do horja nami siganup ari, janah ipindo uhurmu, ase ihorjahon hanami in romban hubani harosuh ni uhurmu, ampa gabe hasangapon ni goranmu. Marhiteihon ni hatamu, gabe tangkas ibotoh hanami, na hotop do lang ihorjahon hanami songon na patut hu Bamu. Janah lang totap ibahen hasangapon ni goranmu. Gati pitah bahen harosuh pakon haporluan nami sandiri. Iparhatongon hanami do homa, buei ope hawajiban-hawajiban nami, na lapai idalonkon hanami i tongah-tongah ni kuriamu. Lang sai tong idingat hanami manonggohon kuriamu, parhorjani, pakon panrarat ni harajaonmu. Age dompak keluarga, masyarakat pakon negara nami pe, buei ope tanggung jawab nami na lape idalankon hanami. On pe na mangelek ma hanami hu Bamu, halani Tuhan paridop ni uhur janah pardear layak do Ham. Sai maidop ma uhurmu bennami, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosa nami, ase parsimada hanami bani haluahon, pakon hatuahon ampa hagoluhan ronsi sadokah ni dokahni. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan janah Siopop hanami. Amen. Tangar hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Domma hupasisi salahmu songon hombun, anjaha songon hombun na manorap dosamu. Mulak ma ho hu Bakku, ai Ahu do na manobus ho. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, humbani Haleluya, nomor 149, ayat 1 pakon 2. Parayak Ham ahu, sai Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma magira, laho manghukumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na so dokah ni dokahni. Amin. Hundul ma kuria. Paima manangar ambilan, puji hita use Tuhanta humbani Haleluya nomor 249, ayat 1 pakon 2. Damei ni Naibata, na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Sipaluah in. Amen. Salom ma banta ganupan. Kuria na hinarga ibagas goran ni Tuhan, hata ni Naibata banta bani minggunta sadari on, ai ma tarsurat bani 5 Musa 16, mamungkah ayat 13 das hubani 17. 5 Musa 16, mamungkah ayat 13 das hubani 17. Jadi pairik-irik hita, ase ibasahon hanami tene. Sonon tarsurat ijai. Pesta lampo-lampo. Maningon marpesta lampo-lampo do ham pitu ari dokahni. Anggo domma ipatumpu ham buah ni pardogeianmu pakon pangilanganmu. Maningon marmalas ni uhur ham bani pestamu ai. Ham pakon anakmu, pakon borumu, Jabolonmu dalahi pakon jabolonmu naboru, halak Levi, halak dagang, na tading maetek, pakon na mabalu i tongah-tongahmu. Maningon pitu ari dokahni ham marpesta bani Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai pasu-pasuon ni Jahowa Naibatamu ma ham, bani haganup gogoh ni tanohmu, pakon bani haganup horja ni tanganmu, ase marmalas ni uhur tumang ma ham. Maningon tolu hali ibagas satahun roh sagala dalahi na i tongah-tongah nasiam hu lobei ni Jahowa Naibatamu, bani ianan sipilihon ni Jahowa. Ai ma bani pesta ruti na so niigaran, bani pesta minggu, pakon bani pesta parlampo-lampoan. Seng bulih marambung tangan roh barang ise hu lobei ni Jahowa. Ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ibagas goran ni Tuhan, boi hatahonon ge, teks on ini adalah podah atap persiapan ase sada halak atap sada bangsa boi memiliki masa depan na terbaik. Mase ihatahon songon ai? Anggo bani latar belakang ni teksta on ge, domma dohor sidea hu tanoh Kanaan, ai ma bangsa Israel. Coba kita bayangkan sada bangsa na jabolon hinan. Jabolon do sidea i tanoh Masir, 430 tahun jadi jabolon. Domma piga generasi ai jadi jabolon. Mental jabolon ai domma longkot. Mental jabolon ai ma lang porlu bani duit bahat. Tapi ise mental jabolon, sipanganon do na porlu bani. Pokokni bosur boltokni, aman ma. Anggo masalah duit, lang sai porlu bani ai. Sipanganon dassa na porlu bani. Sipanganon dassa. Ai ma sitaridah do mental jabolon ai. 430 tahun i tanoh Masir gabe jabolon, marturut-turut, humbani ompung hu ompung, hu ompung, hu ompung, ai ma sidea ijai. Ai ma ase taridah do ai, ketika mereka sudah dikeluarkan oleh Tuhan Naibata humbani parjabolonan i tanoh Masir, Tuhan domma mempersiapkan sidea gabe sada bangsa na banggal, gabe sada bangsa na merdeka. Tapi na gabe persoalan totap i pardalanan, totap do masalah sipanganon. Lang ai do? Mungut-ungut, ungut-ungut ni sidea ge di sekitar, di sekeliling sipanganon do torus. Ai ma nongkan ai mental jabolon. Ternyata anggo hunjai ge ididah hita, hidup ini bukan hanya untuk makan. Ai anggo untuk makan dassa goluh on, ya, yang na sintong ai. Lang pitah untuk mangan hasagoluhon. Ai ma ase ihatahon do, ulang songon Israel hita. Lalap mangut-ungut i sekitar sipanganon hasa lalap. Ai anggo untuk sekedar makan do lang pala haru hita on. Ya, makan apa adanya. Au lang ongga mangut-ungut au anggo tempe tahu antupku. Husyukuri do ai. Masih saya bersyukur bisa saya beli tempe. Boi au mamboli tahu. Husyukuri do ai. Lang sa maningon mamboli daging, lang huparsura-sura ai. Ai ma ase atap ikan asin pe na boi iboli, syukuri ma lah. Ibandingkon halak mamboli tempe pe lang boi. Au boi huboli tempe berarti dear pe ai. Uma, lalap do tempe tahu, tahu tempe, tempe tahu. Ehe, ai lah dong do masukur. Nah, anggo i huta bulung gadung do. Pagi puyu-puyu bulung gadung. Siang iduda. Borngin ikahua. Irobus. Ipagoling, ipalangkop, ipagoling, ipalangkop, bulung gadung torus. Ya, ai pe syukur do. Tarima kasih do. Tapi ai ma nongkan ai, ulang gabe imiliki hita mental jabolon. Lalap mengeluh, lalap marsungut-sungut sekitar makanan. Israel do ai. Israel masa kini lang sonai be. Israel masa kini perjuanganni lang olat ni sipanganon siinumon. Berjuang do homa hita, sonaha ase boi berdamai dengan Covid. Lang ai do? Lang sipanganon sinumon be. Na do ase boi berdamai au dengan situasi kondisi on. Ulang mungut-ungut, domma 4 bulan. Tolu, opat, aha do, bulan tolu, opat, lima, onom. On bulan pitu. Hampir ma 5 bulan idalani hita. Mungut-ungut pe lalap. Marlajar untuk berdamai dengan situasi. Anggo marmasker nini, marmasker. Nai dassa, cuci tangan nini, cuci tangan. Ai naboru on pe rajin do hita cuci tangan. Seng hal na baru cuci tangan. Cuman sonari lebih fokus cuci tanganni. Anggo hinan, dop, sonari lang sonai. Gosok-gosok on, gosok-gosok. Ai seng hal na baru on. Paingatkon supaya lebih fokus. Nah, jadi sonai ma nini ijon. Ase ulang gabe mental jabolon, ipasingat ma sidea. Ipasingat. Musa pasingatkon, anggo domma das holi nasiam i tanoh Kanaan, lang jabolon be nasiam. Tapi domma gabe sada bangsa na banggal, domma gabe sada bangsa na merdeka nasiam. Gabe tuan ma holi nasiam i tanoh nasiam. Gabe tuan ma nasiam i tanoh Kanaan. Tapi ase boi terlaksana ai dengan baik, ingat parentah ni Tuhan. Aha parentah ni Tuhan? Nini sonon. Adong do tolu pesta. Adong tolu pesta na banggal. Adong tolu perayaan na banggal i tonga-tonga ni halak Israel. Na pertama, isobut marhitehon ni teksta, na pertama ai ma pesta Paskah. On ma na igoran pesta ruti na so nigaran. Pesta Paskah, ruti na so nigaran, on ai ma paingatkon sonaha parpaluah ni bangsa Israel i Masir ketika adong ibaen Naibata tulah parmatei ni anak bunga sulung i tanoh Masir. Tapi keluarga ni bangsa Israel selamat do halani domma iaturhon Naibata, daiskon, potong ma biri-biri, daiskon ma darohni bani tohang ni rumahmu. Sehingga setiap pintu, setiap keluarga na domma idaiskon daroh bani tohang ni pintu, ilewati ma ai, lang matean anak bunga sulungni. Maka Paskah sama dengan dilewati. Ketika dilewati berarti haluahon. Paskah sama dengan dilewati. On ma Paskah. Parpaluah ni sidea. Anjaha anggo domma das holi hanima i tanoh Kanaan, totap ma pestahon hanima pesta Paskah, mangan ruti na so niigaran. Halani maluah hanima hun tanoh Masir, lang sompat hanima mangagu ruti na enak-enak, tapi asal dong sehingga ai ma ihatahon ruti na so niigaran, tidak ada rasa. Lang sompat sidea mambaen ruti. Paduahon, ai ma pesta Minggu na igoran pesta Pentakosta. On pe maningon ipestahon hanima do on. Pesta patoluhon, on ma teksta, ai ma pesta lampo-lampo. Bani bahasa Indonesia ihatahon pesta pondok daun, atau istilah na legan igoran pesta tabernakel. On ma teksta, pesta lampo-lampo. Nini ijon, maningon ipestahon hanima do ai 7 ari dokahni. 7 ari dokahni. Jadi on ma ididah hita sada hal na madear do homa on i tonga-tonga ni tradisi ni halak Israel. Anggo pas ma ge na tolu pesta on, pesta Paskah, pesta Minggu atau pesta Pentakosta, pesta lampo-lampo on, pesta pondok daun on, ija pe sidea marianan, Israel marianan, i segala penjuru ni dunia on, iusahahon sidea do roh hu Jerusalem. Martumpu i Jerusalem, martumpu i rumah panumbahan. Selama 7 ari dokahni. Anjaha ija sidea marborngin, ai ma nini marborngin ma sidea, ibaen ma lampo-lampo, ibaen ma lampo-lampo, ijai ma sidea marborngin. Janah ihatahon do, lampo-lampo na binaen ni sidea ai, ai ma ibuat humbani daun palem, ibuat humbani hayu baringin, ai ma na ibaen sidea gabe lampo-lamponi dengan satu persyaratan, atapni maningon tombus mangidah bintang hu atas. Jadi lang seng. Tapi humbani bulung-bulung, bulung palem, daun baringin, on ma ibaen sidea gabe songon tenda lampo-lampo, dengan syarat atapni maningon tombus mangidah bintang hu atas. Mase ibaen songon ai? Itu adalah mengenang. Sonai ma hinan. Ketika kaluar nenek moyang ni sidea hun tanoh Masir, Anjaha sonaha kehidupan ni sidea bani pardalanan i halimisan, sonai ma sidea marsaran ijon baen lampo-lampo. Itoruskon mardalan, marsaran baen lampo-lampo. Berarti selama i pardalanan sidea 40 tahun dokahni, sidea bangsa Israel hidup i lampo-lampo. Maka iceritahon ma ai hubani generasini, sonon ma hinan ompungta sapari. Ijin kaluar sidea hun tanoh Masir, manggoluh marianan i lampo-lampo do sidea i halimisan. Sonon ma ompungta hinan. Maka ijai ma sidea marborngin selama 7 ari dokahni. Hita haganupan, nini pesta lampo-lampo on adalah irik pesta pariama anggur pakon zaitun. Ai ma ase nini ijon idah hita, maningon marpesta lampo-lampo ham 7 ari dokahni, anggo domma ipatumpu ham buah ni pardogeianmu pakon pangilanganmu. Jadi irik panen do on. Panen anggur, panen zaitun, iboan sidea ma hasil ni on gabe galangan hubani Naibata. Hita ganupan, nini bani teksta ijon, penyembahan dan persembahan on adalah satu ikatan, lang tarpisahkon on. Marsombah hita hubani Naibata, beribadah hita songon on hubani Naibata, irik do hujai homa hita mempersembahkan apa yang kita bisa persembahkan. Jadi anggo isobut ge halak na beribadah do manggalang. Na beribadah do na manggalang. Na marsombah bani Naibata do na manggalang. Anggo lang beribadah ham, lang pala manggalang. Kan nai do. Lang beribadah au, sapari dong do sonai da. Lang marminggu ia ge, tai kolekteku hutitip da nini, padas koli da nini. Lang. Hape ihatahon ijon, penyembahan dan persembahan itu adalah satu ikatan yang tidak terpisahkan. Sada do ai. Hadir hita ijon, on ma penyembahanta mandoding martonggo. Dob konsi ai, tongkin nari, roh ma hita hu lobei, iboan hita ma persembahanta. Jadi halak na manombah, orang yang melakukan penyembahan, itu yang memberikan persembahan. Jadi anggo dong na manitip kolekte bamu, ulang jalo ham. Lang sonai aturanni. Ulang jalo ham. Hita haganupan. Bani sibasaon minggu on, doras tumang kaitanni hujon. Idah hita bani sibasaon ai. Ketika Jesus masuk hu rumah panumbahan, pas bani panorang ai adong ibadah. Sikap ni Jesus adalah duduk. Ai do nini bani Markus ai. Hundul ma Jesus ijai. Hundul bani bahasa aslini adalah kata sitas. Artini ijai, dia memusatkan seluruh perhatiannya di dalam mengikuti ibadah itu. Duduk dan konsentrasi jiwani, pikiranni, uhurni, goluhni, akulani ijai. Ai ma na igoran duduk. Bayangkon hita. Ai ra do da hundul hita ijon, tapi pikiran, oh, ina ma anak kai rumah ai. Naha do nongkan ai nan, hupamati do kompor. Naha do on, naha do on, naha do on. Tapi Jesus sendiri, ketika ia masuk ke rumah panumbahan, dia duduk dan konsentrasi penuh. Iusahahon do, lang adong na boi mangganggu pikiranni pada waktu ai. Boi do koreksi diri hita. Dob ai, ikawahkon Jesus. Anjaha nini jelas ijai, ketika ibadah kita dimulai, ingat, Jesus ada di sini. Naibata adong ijon. Maka Naibata akan mangkawahkon hita on sada parsada. Apakah kita duduk dengan konsentrasi atap lang, ibotoh do ai. Halani nini bani Markus ai, mangkawah ma Jesus. Aha na ikawahkon Jesus, ai ma na hadir pada waktu ai. Oh, si anu, on, on, on. Ikawahkon. Lang pitah kehadiranta na ikawahkon. Tapi ketika pas mambere galangan, ikawahkon Jesus do pasal persembahanta. Ai ma ase nini, anggo halak na bayakan, Mambere humbani lobih-lobihni do. Tapi anggo inang na mabalu na miskin on, mambere humbani gok ni goluhni. Banggalan do galangan ni inang na mabalu on marimbangkon halak na legan ai. Mase? Ai ma tandani bahwa ibadah itu tidak terpisahkan dengan persembahan. Janah ingat, Jesus ididah do ai. Tangkas isobut ijon. Na itonjolhon, age isobut bani teksta nini, anggo roh hanima hu rumah panumbahan, ulang ma marhampung ni tangan. Lang nilai nominalni na itekanhon bani teks on, age bani sibasa on. Bukan nilai nominalnya. Halak na bayak ai mambere bahat do da. Tapi mase ihatahon Jesus, bahatan do sibere-bere ni inang na mabalu on, 2 peser do, ai ma duit terkecil i tonga-tonga ni halak Jahudi. Anggo banta duit sietekan sonari sadia ma ai, 2000 ma ra tene. Ai 1000 seng dong be, 2000 ma ra. Tapi nini, age pe duit na paling sietekan nilaini bani panorang ai, ai do na igalangkon oleh inang na mabalu, nini Jesus, banggalan do. Apa yang dilihat oleh Tuhan? Bukan nilai nominal. Tapi na ididah Naibata, na ikawahkon Jesus bani panorang ai adalah kesediaan, keterbukaan, motivasi di dalam memberi. Ai do na ididah. Untuk ai hita haganupan, nini bani teksta, maribadah kita ini adalah ekspresi iman kita. Ungkapan iman do on. Manggalang ham, marsibere-bere ham, itu adalah ekspresi iman. Anggo jagia ma pamujionku hubani Naibata, itu berarti pengenalanku akan Tuhan seperti itu hebatnya. Oh, isuruh pe mandoding, mandoding ma hita. Laguni semangat do, idodingkon songon na marayoh-rayoh. Berarti begitu ekspresi imannya hubani Tuhan. Sonai ma panandaionni mellep-ellep hubani Tuhan. Tapi anggo iarahkon mandoding, mandoding ma. Ekspresi iman ge. Ai na lang do hita gereja suku martopap-topap. Mandoding. Anggo halak ai ekspresi imanni mandoding, wah, luar biasa. Tapi hita lang sonai, bukan berarti ekspresi iman kita tidak ada. Tapi ingat nini, manombah, beribadah, itu adalah ekspresi iman. Naha panandaionmu hubani Naibata? Pasal sonaha idop ni uhur ni Naibata hubamu, apa yang sudah diperbuat oleh Tuhan bamu, ungkapkan melalui ibadahmu. Nah, jelas, apa yang sudah diperbuat oleh Tuhan bukan biasa-biasa saja, tapi luar biasa. Naha do ham patugahkon bahwa na binere ni Naibata berkat ni Tuhan luar biasa? Luar biasa do berkat ni Tuhan. Tapi ia patugah, nini. Kalau luar biasa, katakan luar biasa dengan ekspresimu. Nah, sonai do homa age ibagas na manggalang. Persembahan itu adalah ekspresi iman. Anggo banggal do pangahapku sibere-bere ni Naibata hubangku, maka saya juga akan memberi yang besar kepada Tuhan. Tapi anggo huanggap do, mase ilarang, anggo roh hanima hu lobei ni Naibata, ulang marhampung ni tangan. Ternyata adong ipasingat ijai sonon. Seseorang yang datang kepada Tuhan dengan marambung tangan, dengan tangan kosong, dengan tidak membawa apa-apa, ai adalah pataridahkon gijang ni uhur. Mase gijang ni uhur? Halani ia manganggap bahwa gogohni sandiri do ase boi ia sonon. Halani gogohku do ase boi au sonon. Halani pandengku do ase boi au sonon. Sehingga apa? Dia merasa tidak perlu memberi sesuatu kepada Tuhan. Tapi ketika hita mangahapkon, halani Tuhan do ase boi au sonon, aha na dong bangku adalah na humbani Naibata do on. Sonai ma banggal ni na binahen ni Naibata hubangku. Boi Israel panen itu bukan karena Israel. Sedo halani gogoh ni tanoh, tapi halani pasu-pasu ni Tuhan. Sonai do age hita. Makani nini, bere ham ma olat ni na tarbere ham. Tapi mari kita jujur dengan berkat Tuhan. Jujur dengan berkat Tuhan. Kalau besar, katakan besar. Pataridahkon ai marhiteihon ni ekspresi imanmu. Pataridahkon ai marhiteihon ni galanganmu. Jangan katakan kecil, padahal besar. Ulang ihatahon hametek, hape banggal do. Tapi domma isobut nongkan, ikawahkon Jesus do sonaha pamberenta hubani. Jadi anggo kembali kita merenung, apa yang sudah kita perbuat sudah sebandingkah dengan apa yang sudah diberikan Tuhan kepada kita? Boi ma ai sebanding, anggo ibaen timbangan ai ge, jenges ma ai. Na dob binere ni Naibata hubangku, pakon na hubere hubani Naibata, sudah sebandingkah? Ai hita ma marruji-ruji pasal ai. Kalau masih belum, boi pe ipadear sadokah manggoluh hita nohon. Tapi nini jujur, ingat, memberi kepada Tuhan itu adalah kewajiban kita. Sebab kita sudah menerima banyak dari Tuhan. Sonai do Israel, setiap panen, ai sali sataon do sidea panen. Nini ijai, anggo panen omei sidea, bani sanggah pesta Paskah ai ma panen omei, iboan ma omei. Sanggah pesta Pentakosta sidea panen gandum, sali sataon do ai, iboan ma gandum ai. Sanggah pesta lampo-lampo sidea panen anggur pakon zaitun, iboan ma ai. Hasil panenni do iboan. Sebab mereka tahu Tuhan yang memberkati sehingga bisa mereka panen. Maka iboan ma ai. Mulak hubani ayat 17. Nini ijai bani ayat 17 ai. Ganup tene mambere marguru hubani na tarbere tanganni, romban hubani pasu-pasu na binere ni Jahowa Naibatamu bamu. Maka jujur. Jujur. Lang humbani lobih-lobih. Anggo halak na bayak bani sibasa on ai ge, humbani lobih-lobihni do ibere. Lobih-lobihni artinya sisa. Anggo i hutanami panen ai jeruk rengge ma ra ai tene. Ah, rengge pe jenges pe. Anggo dong i toruh ni rengge, mungkin ai ma ra ijual ma ai, hasilni ai ma ibere, sadia ma ai. Tapi hasil yang terbaik. Halani au, dob kasi hurenungkon ge Markus ai. Oh iya, iya. Jesus hadir i rumah panumbahan. Hanami hadir, Jesus hundul, ipardiatei sada-sada, ikawahkon. Wah, das hubani na mambere galangan pe ikawahkon. Iboto Jesus do jujur atap lang. Jujur atap lang. Lang mahua nilai uang terkecil ibere ham, anggo ai ma humbani borsih ni uhur. Lang mahua. Sebab penekanan ni Jesus bukan dari nilai nominalnya, tapi apa? Dari sikap kerelaan, keterbukaan, kesediaan di dalam memberi. Jadi penyembahan dan persembahan itu adalah ungkapan. Sonaha ma panandaionmu hubani Tuhan, sonaha ma kesadaranmu bahwa hidupmu sudah banyak diberkati oleh Tuhan. Mari kita memberi melalui ekspresi iman kita juga, melalui pamujion, sonai homa ge melalui persembahan. Ase sadari on pasal ai ibadah dan persembahan, taridah ma holi jumlahni ijon. Halo, taridah ma holi ai tene. Anggo boi minggu on, ulang songon na somal. Halani ijon ipaingat nongkan ai ijon. Anggo hita lang panen tolu hali sataon kan? Anggo pegawai negeri ia parkantor tiap bulan do panen. Tiap bulan do panenni. Lang homa ibarangkon, tapi domma irupiahkon. Harapanta semakin kita sadar bahwa Tuhan sudah banyak memberi, maka kita juga harus memberi yang terbaik hu harajaon ni Naibata. Anggo halak Jahudi da bani panorang ai, huja do ibere persembahan ai, ai ma hubani halak Levi, untuk ialamatkon hubani halak Levi. Halak Levi ai ma parugas i rumah panumbahan, sebab mereka tidak punya tanah. Tene, lang adong tanoh ni sidea, lang ongga panen anggur sidea halak Levi. Ai lang adong dapotan parbagianan tanah. Dob konsi ai hubani inang na mabalu. Ai sudah inang na mabalu on. Alo, ipardiateihon gareja selalu inang na mabalu. Tapi na paling sakit bani Markus ai, nini, inang na mabalu na miskin. Sudah na mabalu, miskin homa. Tapi anggo sonari lang. Anggo isobut ijai miskin, miskin harta do ia. Tapi anggo inang na mabalu ai kaya dengan rohani. Nai ma hita sonari on. Inang na mabalu on. Biarlah kita inang na mabalu miskin dengan harta, tapi kaya dengan, lalu anggo boi inang na mabalu kaya dengan partonduyon, kaya dengan dunia homa. Wah, anggo ai mantap ma. Lalu boi do sonai, anggo totap orot hubani Tuhan. Halani ai hita haganupan, kembali kita iarahkon untuk merenungkon bagaimanakah kita beribadah, anjaha sonaha do hita mambere galangan. Tapi nini, ibadahta pakon galanganta itu adalah ekspresi iman na luar biasa atas semua berkat Tuhan. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ipaingat Kam hanami marhite hataMu. Tongon, buei do hal-hal na patut isyukuri hanami bani goluh on. Janah Tuhan, isadari hanami do ai. Hassi pe hurang ope pamujion, hurang ope pamberenami hu Bamu. Marpangulaki uhurMu hubannami. Janah marhitei hataMu sadari on, kembali ipaingat Ham hanami. Ase hanami jujur ibagas mamuji Ham, jujur homa hanami ibagas na marsibere-bere hu harajaonMu. Tuhan Naibata, bani panorang on martonggo do hanami untuk haganup program kerja na dong i kuriaMu GKPS Cijantung on. Ase Ham ma mamasu-masu, Ham manramotkon buei tumang kegiatan program kerja na sihol sidalankonon. Porsaya do hanami, semakin bertumbuh do iman ni haganupan kuriaMu, rap pakon haganup juak-juakMu na dong ijon marhiteihon ni setiap program kerja na dob iadongkon pakon na sihol adongkonon. Ham Tuhan Naibata, mardingat do homa hanami, sada malas ni uhurnami halani buei hasomannami na marulang tahun ibagas minggu on. Ai ma inang Nyonya Rosmani Silalahi, Bapa Luran Purba, Bapa Timbul Alfonsius Saragi, Bapa Ferdinson Saragi, Bapa Joper Supriyadi Munte, Mikhail Hotman Sagala, Nyonya Siti Nurida Silalahi, Nyonya Lenny Sidauruk, Ricky Ricardo Munte, Nyonya Lia Olivia Purba. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, ase marhitei pertambahan usia na ibere Ham, semakin homa ipake sidea goluh ni sidea gabe sada kesempatan untuk berbuah bani goluh on. Janah lang pitah sidea menikmati buah ai, tapi juga boi inikmati oleh haganup na adong i sekeliling ni sidea. Martonggo do homa hanami Tuhan hubani hasomannami na ibagas na hurang sehat ronsi pemulihan. Nyonya Lukertina boru Girsang, Pandeta Sarifin Saragih, Sintua Jidin Sinaga, Inang Rondina boru Damanik. Ase Ham homa Tuhan na mamasu-masu, na manambai kesehatan hubani sidea hari lepas hari. Janah Ham homa Tuhan na pasirsirhon segala sesuatu na ibutuhkon dalam rangka pengobatan, dalam rangka pemulihan, ase ulang ale Tuhan tarlanglang sidea marobat dengan segala sesuatu na hurang. Tapi yakin do hanami, bayak do Ham, halani ai pos uhurnami marhiteihon ni tangan-tangan ni keluarga na mangkaholongi homa sekaligus Ham na mamasu-masu sidea. Ase Tuhan rahut Ham totap sidea ibagas sisada holong na humbaMu. Ronsi haganupan hanami on niombah ni kuriaMu. Ija pe marianan ale Tuhan, pasu-pasu Ham. Ase haganupan niombahnami boi berjuang rap pakon Ham, sehingga memiliki masa depan na terbaik. Terlebih Tuhan, bani suasana pandemi COVID-19, ajari Ham hanami, ase boi berdamai dengan situasi on, janah boi homa hanami saling menjaga, ase ulang ale Tuhan, hinorhon ni hanami secara pribadi lepas pribadi, gabe hona na legan, tapi paingat Ham hanami, bahwa hanami pe dihut do manjaga goluh ni hasoman, hasoman dihut manjaga goluhnami. Sonai ma hanami saling marsijagaan sesuai hubani aturan pakon peraturan na dob itetapkon pamarentanami sebagai perpanjangan ni tanganMu. Halani ai kuriaMu GKPS Cijantung on pe ija pe marianan, tambai Ham kesehatan hubannami, bere Ham homa hikmat kebijaksanaan ibagas situasi on. Tarima kasih ma Bamu, on ma tonggonami Tuhan na ipadas hanami ibagas Jesus Tuhannami. Amen. Syalom hubanta haganupan. Syalom. Tangar hita ma tingting na masa pakon na laho sipamasaon ibagas saminggu on. Na parlobei, jadwal kegiatan rutin, sermon hadomuan bani Kamis tanggal 23 Juli tahun 2020 dengan keterangan Zoom. Berita kuria na parlobei. Sadari on, Minggu 19 Juli tahun 2020, tetap pe hita beribadah dengan pembatasan, janah parmingguanta ibahen dua hali. Ibadah pagi masuk jam 8 WIB, usia 40 tahun sampai 60 tahun. Ibadah sore masuk jam 16 atau jam 4 sore, usia kurang dari 40 tahun. Orang tua lansia dan anak sekolah minggu masih beribadah di rumah. Pakai ibadah live streaming via YouTube channel GKPS Cijantung jam 8 pagi WIB. Na paduahon, parpadanan marhajabuan atau perjanjian pranikah. Sabtu tanggal 25 Juli tahun 2020, sihol manjalo parpadanan marhajabuan atau perjanjian pranikah, niombah ni kuria in ai ma Enas Olina Sijabat, SE, MM, niombah ni Bapa Togar Sahat Manaek Sijabat, SH, MH, Inang Yani Rosdalina Lingga, pakon tunanganni Antonius Alreja Pahlepi Marulitua Sitohang, SH, MH, niombah ni Bapa Anggiat Sitohang, SE, MM, Inang Lorita Sagala. Bani ari Sabtu tanggal 25 tahun 2020 i Gereja GKPS Jemaat Khusus Cijantung jam 12 WIB. Domma terlaksana parpadanan marhajabuan, perjanjian pranikah, hubani Stepani Cecelia Munte, niombah ni Bapa Darwinson Munte, Inang Duma Rumondang Hutapea, pakon tunanganni Jonathan Bornok N Simanjuntak, niombah ni Bapa Pinondang Simanjuntak, Inang Evangelina boru Hutabarat almarhum, Elida Marpaung, i HKBP Menteng, Jakarta Pusat, bani ari Sabtu tanggal 18 Juli 2020, janah sadari on 19 Juli 2020, na gabe tingting na parlobei untuk tanggal pamasu-masuon bani tanggal 31 Juli tahun 2020 i HKBP Jakarta Pusat. Na patoluhon, pangapohon penghiburan. Minggu sadari on tanggal 19 Juli 2020, bahenonta do kebaktian pangapohon hubani keluarga Sintua Zasirman Simarmata, Inang Fransiska, dob salosei kebaktian Minggu marianan i Gereja GKPS Cijantung, bani parujung goluh ni orang tua atau simatua ni Sintua Zasirman Simarmata i Madiun, tanggal 16 April tahun 2020. Minggu tanggal 26 Juli, pangapohon do hubani kuria, hubani keluarga Masron Situmorang boru Damanik, bani parujung goluh ni orang tua inang, bani tanggal 24 April tahun 2020. Na paopatkon, pembinaan sintua. Bahenon do pembinaan hubani hasomanta lima halak sintua, ai ma Sintua Rosdiani Purba, Sintua Helda Sipayung, Sintua Lasmarina Purba, Sintua Emilia Sipayung, pakon Sintua Ropen Rumahorbo, na laho itabalhon bani tanggal 25 Juli pakon tanggal 1 Agustus 2020, marianan i Gereja GKPS Cijantung. Dakdanak tubuh. Domma tubuh sada anak naboru i tongah-tongah ni keluarga pardomuan Sitopu, Inang Titin Loren Tampubolon, bani ari Jumat tanggal 17 Juli 2020, sehat do niombah ai, sonai homa na matorasni. Terpuji ma Tuhan. Sonai ma tingting ibanta ibagas na saminggu on. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini. Sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Jesus do parmahan bai goluhku, Jesus do palihar dalanki, iramoti do haganup langkahku, janah itogu au hu lambung ni i. Idopmu mangkasomani au, holongmu do pangapo bai uhurhu. Hatamu, o Tuhan, gabe pargogohki, sonang do au mangirikkon Ham. Togu, itogu Ham do au, jolom, ijolom Ham do tanganki. Lang be, lang be mabiar au Tuhan, ai huboto Ham hasomanki. Sha la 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 la, la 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 la, du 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 du. Sha la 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 la, la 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 la, du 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 du. Sombah ma, sai sombah ma Tuhanta, roh ma Ham roh hu lambung ni i. Sai ondoskon Ham haganup goluhmu, hubani Jesus parholong atei i. Ia do pargogoh na tarsulur, na mandoktop ganup boru ni uhur. Iramoti do Ham, iparmudu do Ham, sonang do tongtong i lambung ni. Togu, itogu Ham do au, jolom, Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku satu kabai goluhkon. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam. Ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom ma banta haganupan. Ya, horas ma banta haganupan. Suhur, domma dear ibadahta mardalan ibagas sogot on, tarpuji ma Tuhan. Jadi, eton hanami tarima kasih hubanta haganupan, kuria na hadir i gareja on, sonai homa hubani orang tua nami pakon dakdanak nami sekolah minggu na beribadah i rumah, pakai live streaming YouTube sekolah minggu homa. Selamat beribadah hubani nasiam na i rumah. Hubani hita na markebaktian holi jam 4 sore, tetap do songon na somal ibaen hita mengikuti protokol kesehatan, unang lupa mamboan masker, cuci tangan, pakon parhundulta songon na domma itotaphon ibagas garejanta, sonai ma tong ikuti hita. Jadi, tarima kasih nami Bani nasiam na melayani majelis, sonai homa hubani inang pandita nami, terima kasih bamu nang na padaskon hata ni Tuhan hubanta sogot on. Sonai homa hubani tim multimedia yang tetap setia juga melayani dalam ibadah, ai ma bentuk live streaming untuk hasomanta na beribadah i rumah. Songon na dob itingtingkon nangkin ai, habis kebaktian on langsung do hita kebaktian pangapohon bani hasomanta ai ma keluarga Sintua Jasirman Simarmata. Jadi ibere jeda tene 15 menit, mambaen aha pe tempat homa ijon. Jadi riap ma hita mandihuti acara pangapohon ai, halani hasomanta do on na tertunda, anggo ididah hita nangkin ai be i warta bulan April tene. Jadi domma tertunda dokah. Jadi riap ma hita ijon mandihuti acara pangapohon ai. Ai ma hata humbannami, tarima kasih homa banta ganupan. Songon na somal anggo istirahat hita tongkin melalui pintu samping kiri pakon samping kanan do hita kaluar, lang han pintu lobei ai. Sonai ma, tarima kasih ma. Sai